Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхоу». Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы агәамсами аԥсабара ахьчареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа даараӡа иҵарны иқәгылеит. Иҳәатәуп, аҳәынҭқарра дуӡӡақәа арҭ апроблемақәа рыӡбаразы амҩақәа рыԥшаахьеит. Ҳара иаҳуалу урҭ рԥышәа рымдара ауп. Аха иахьа ҳазлацәажәарц иаҳҭаху даҽакуп: ишԥаҟаҵатәу досу аԥсабара дахӡыӡааларц, деиҷаҳаларц? Уи азы ахәыҷы дшыхәыҷу илаӡатәуп урҭ аҟазшьақәа. Абри атәы ҳалацәажәоит иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҟәатәи латәаралатәи, латәарадатәи аурыс школ. Аибашьра ҟалаанӡа ахәылԥазтәи ашкол ҳәа иԥхьаӡан. 1993 шықәса инаркны араҟа иԥсахын аспецифика. Аҵара-дырҵара иалагеит 10-тәи акласс аҟынтәи. Ирыдыркылоит убасгьы 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәагьы. Иҳәатәуп ари ашкол аҿы мацара акәзар иахьыҟоу 12-тәи акласс. 12-тәи акласс иалгахьеит 1500 инареиҳаны аҵаҩцәа. Иалгахьоу абжеиҳараӡаҩык, нас аҵыхәтәантәи ашықәсқәа иаҳагьы иаҳаххьеит, иреиҳау аҵараиурҭақәа иҭало рхыԥхьаӡара. Аԥсны анҭыҵ иҭалоит, ҳа ҳуниверситет аҿгьы иҭалоит, насгьы иҵегь аҳәаанырцә, Голландиа иҭалаз ыҟоуп, Оксфорд иалгаз ҩыџьа ыҟоуп, абас 10 шықәса ҵуеит, Италиа ицоит, Ҭырқәтәыла ицоит, Кипр ицахьоу ыҟоуп, ирацәаҩуп. Еиҳараӡак Урыстәыла уҳәозар, Москва, Санкт-Петербург, Краснодар, Нхыҵ Кавказтәи аҵараиурҭақәа рахь. Ҳара ҳаушьҭымҭацәа рыла даара ҳрылаҽхәартә ҳаҟоуп. Иахьа иҳамоу ҩыџьа аминистрцәа ҳашкол иалгахьеит, хыԥхьаӡара рацәала аҳақьымцәа, азиндырҩцәа, аҳасабеилыргаҩцәа. Изырҭаххеи аҵаҩцәа абжьааԥнытәи ашколқәа рҟынтәи арахь аиасра ҳәа шәҵаауазар, аҭак мариоуп. Еиҳараҩык арахь иааиуа ауниверситетқәа рҭалара зҽазыҟазҵо роуп. Убри азын латәарадатәи аформа алырхуазар, мчыбжьык ахь хынтәроуп аҵара ахьырҵо. Ари аамҭа рацәа рнаҭоит дара ирҭаху амаҭәарқәа лымкаала рҽазыҟаҵаразы. Арҵаратә программа ҳәарада ишьақәыргылоуп аҵарадырра аминистрраҿы. Акык-ҩбак амаҭәарқәа рыда егьырҭ ашколқәа зегьы рҿы еиԥш ауп апрограмма шышьақәгылоу. Абаҩрҵәыра, аџьаус, нас аинформатика, убырҭ ҳамаӡам. Егьырҭ зегьы ҳамоуп, аха абри хымш ирҭагӡаны, арҵагатә план аҿы иарбоу асааҭқәа, аҽынлатәи ашколқәа, иаадыруа ашколқәа реиҵкыс еиҵоуп. Убри асааҭқәа ирҭагӡаны ҳара хықәкыс иҳамоуп амаҭәар аҿы ихадаӡоу азҵаарақәа, апрограмма иарбоу инарҵауланы, индивидуалла ҳарзнеины убри рызнагароуп. Нас ари латәарала есымша иныҟәо аҵаҩцәа уи рыхәшьарақәа роуеит, ус ашықәс бжа анынҵәо ахәшьара раҳҭоит. Егьырҭ, ирымҳәо абри индивидуальный график, насгьы иҟоуп аҵаҩцәа зынӡа латәарада аҵара зҵо акатегориа, урҭ азшьа азҵаарақәа роуеит. Азшьақәа анымҩаԥаҳго ашықәс абжа анынҵәо, актәи ашықәс абжеи, нас ашықәс анынҵәо, заа рҽазыҟарҵоит, иааиуеит азшьақәа мҩаԥаҳгаанӡа, консультациақәа нарҵауланы ирызнаҳгоит, ҳрыцхраауеит, нас азшьақәа рҭиуеит. Убри асистема дара аҭаацәарагьы нас шықәсы рацәала ҭабуп ҳәагьы ҳарҳәоит ганкахьала, нас иреиҳау аҵараиурҭаҿ ианнеилак, убри асистемоуп, дара убри асистемала аҵара рҵоит азыҳәан, ара ԥышәа ҳасабк ала иахысуеит, иаҳа ирзымариахоит ҳәа ус аҭаацәа ирҳәоит. Ашкол адиректор Ирма Адлеиԥҳа лажәақәа рыла, аҵаҩцәа рыҽрыладырхәуеит ареспубликаҿы имҩаԥырго аицлабрақәа, олимпиадақәа рҿгьы, аԥхьахәқәа аныргогьы ыҟоуп. Иахьазы ахыбра аремонт амаӡам, аха уи азы аҵаратә процесс ааныркылом. Арҵаҩцәа, анапхгара аҵаҩцәа зегьы ирҳәо еиқәшәаны аус руеит. 80% ара аҵара зҵо аԥсуа хәыҷқәа роуп, аха имаҷҩуп зхатәы бызшәа бзиаӡаны издыруа. Араҟа хшыҩзышьҭра арҭоит ахәыҷқәа ргәы ахмыршәаӡакәан, идеологиала иазнеины абызшәа агәыбылра адыркра. Абри компетентностный подход ами, рыԥсҭазаараҿы убри ахьырҭаххо агәра думыргакәа, даара иуадаҩуп ахәыҷқәа игәцаракны акы адырҵара. Иҟоуп, нас, абри пчёлочки рымҳәо, рхы ақәырԥсны рџьабаала ахәшьара бзиа роурц изҵо, аха еиҳараҩык абри аинтерес ду ркыроуп. нас рыԥсҭазаараҿы убри ахьырԥыло, убри ишрыхәо, убри амаҭәар аҿы идурҵо, убри агәра дургароуп. Сара азин рысҭоит зны-зынла темақәак, наҟ хәыҷык иаҳа имаҷны аамҭа азоужьра, даҽа темак иаҳа ихадоуп ҳәа ирыԥхьаӡо арҵаҩцәа иаҳа игәцаракны рызнагара. Убасгьы хшыҩзышьҭра арҭоит Аԥсны аҭоурых. Уи инарҵаулан иазааҭгылоит. Аха адырраҭара рзаҳкырц заҳаӡбаз уи азы акәӡам. Ашкол иамоуп даҽа ҷыдарак. Адиректор занааҭла дбиологуп, аԥсабара лымкаала дазыҟоуп. Лара илыӡбеит аекологиа иадҳәалоу апроблемақәа аҵаҩцәа рзеиҭаҳәара, уи алагьы агәыбылра адыркра. Уи абызшәагьы хадоуп, аҭоурыхгьы хадоуп, афизика, зегь хадоуп, аха абри ҳаҩны, иаҳзеиԥшу аҩны аԥсабара ианеилага, уи зегь ҵакауҵон. Аԥхьагьы иргылатәызар ҟалап, егьырҭ абри нас ихадоу ахырхарҭақәа ҳзышьҭоу инарываргыланы, иахьатәи аамҭазы адунеи аҿы аибашьра аҵкысгьы абжьы ӷәӷәаны иго иалагеит аекологиатә проблемақәа. Иара Аԥсынгьы ицәгьам-бзиам екологиатә ҭагылазаашьала хар амам ҳәа иԥхьаӡо аҳәынҭқарраҿы иҟоуп иара апроблемақәа, убри џьаргьы апрограммаҿы иарбаӡам, убри сҳәар сҭахуп, сара акыр шықәса ҵуеит, хазы иалкааны исымоуп 5-6 сааҭ аклассқәа рҿы абри абиологиа, аекологиа ахәҭа ҳанахысуа, 12-тәи акласс аҿы темақәак еидысҵоит, иаҳа икьаҿқәоу, 5-6 сааҭ Аԥсны аекологиа иазыскуеит. Ирма Адлеиԥҳа дыццакуеит ахәыҷқәа рахь. Мчыбжьык ахь знык ари азал аҿы еизоит аҵаҩцәа зегьы. Сааҭк аҩныҵҟа дара азааҭгылоит ҳтәыла аԥсабара иадҳәалоу азҵаарақәа ртәы. Убри инаваргыланы ироуеит ҳаԥсадгьыл аԥсабара иадҳәалоу адыррақәа. Шьҭа изхысхьоугьы маҷӡам, избанзар, иргәарԥханы иныҟәоит ари аурок ахь. Кружокк аҳасабала еиҿкааны ирымоуп, уи алҵшәа бзиақәагьы аанашьҭуеит. Аԥсабара анҭуҵаалак, бзиа иумбар залшом, игәцараумкыр залшом. На слайде вы видите реку Мчишта, которая расположена на нашей территории. Может, кто-нибудь слышал про неё? Занимает первое место в Европе по количеству дебита. Дебита, да. Леса Абхазии занимают 80%, пастбища и луга 61 636 гектар. Очень остро стояла эта проблема. В том же районе, где форелевое хозяйство, вон там, наверное, многие знают, что пострадал самшит. Да, очень серьёзно. И не только. А как это произошло? Как этот паразит у нас здесь обитал или что-то произошло, ребята? Ну, скорее всего, был завезён. Черноморская лосось. У неё есть инстинкт хомер. Она каждый раз перед тем, чтобы отложить икринки, она проделывает большое расстояние туда, где она родилась, и там, откладывая эти икринки, она возвращается обратно через... За то, что она проделала большой путь и против течения, она умирает. Сосна, которая занесена в Красную книгу, находится только на побережье Пицунды. Да. Как мы называем растения, у которых древнейшее происхождение? Древние виды. Реликтовые. Вот. Так вот, пицунская сосна является тем самым реликтом, который относится к доледниковому периоду. И кроме того, что мусорные свалки уже вот перенасыщены, также у нас есть проблема, конечно же, нашего с вами мышления, что мы сорим где угодно. Я думаю, что никто из вас себе такое не позволяет, конечно. У нас с вами в традиции и субботники какие-то проводить, и на уроках всегда мы связываем с этой темой, делимся с вами этой темой. Вот вы видите стихийные мусорные свалки в рекреационной зоне, в туристической зоне. Следующее, пожалуйста. Вот такие вот стихийные мусорные свалки. Вы, наверное, сами являетесь свидетелями. Наверняка около вас где-то имеет место такое положение дел. Ещё. Вот вы видите чёрное пятно, ребята, на экране. Это вот место сброса Сухумской городской канализации на дне моря. Хымԥада, араҟа ироуа адыррақәа ирбо, ираҳауа аҵаҩцәа рыхшыҩ аҿы, ргәаҿы ашьҭа аннажьуеит. Уи зырҵабыргуа 11-тәи акласс аҵаҩцәа роуп. Зегьы анеимп, дара аанхеит аԥхьаҟатәи рус иалацәажәарц. Абар, шықәсыбжак ҵуеит арҭ аҵаҩцәа лымкаала аԥсабара ацқьара иазықәԥо, еиҷаҳауа иалагеижьҭеи. Лассы-лассы агәамсам ақәгара иадҳәалоу аусқәа мҩаԥыргоит. Аицлабра ыҟоуп ҳәа ақалақь аҿы ианҳаларҳәа, Убра, значит, аролик цәыраҳгар акәын. Ҳҽааибаҳҭан, абас 2 сааҭ рыҩныҵҟала ирласны, иааиларсны зҳәаз еиԥш, ахәыҷқәа нас ахы иқәысҵон, хымԥада, хәыҷ-мыҷқәак исыриашон, егьыс зегь дара рымчала, дара рыхшыҩ ала еиҿыркааз усуп. Убри аролик афеисбук ахь ианҭарҵа, даара абас иахәаԥшыз рацәахеит, 5000-ҩыла, 6000-ҩыла ауаа хәаԥшит, абыржә иахьа аӡәы ҭел дысзасуан Урыстәыла рҳәеит, иҟалараны иҟоуп жәларбжьаратәи аекологиа иазку форумк, убрахь ицәыраҳгаргьы ҟалап, макьана иӡбаӡам, аха убри аҩыза агәаанагарагьы ҳаҳаит иахьа. Аҵаҩцәа рымчала иҟаҵаз асоциалтә ролик аинтернет аҿы ақәҿиара аиуит. Facebook ахархәаҩцәа иргәаԥхеит иахьатәи аамҭазы аекологиа иадҳәалоу апроблемақәа ҵарны ианықәгыло ҳтәылаҿы изызҳауа абиԥара аганахь иахьаанымхаз. Абар иара аролик ахаҭагьы. Что для нас Чёрное море? Да почти всё. Это красота, отдых, важный рекреационный ресурс, морские перевозки, рыболовство и многое другое. Сейчас мы зададим несколько вопросов нашим местным рыбакам. Мы бы хотели спросить, как ваш улов, стало ли рыбы больше или она намного меньше? Каждым годом рыбы меньше и меньше за счёт того, что тралами рыбаки уничтожают дно моря, не дают икре развиваться, поэтому рыбы и меньше становится. Сетями ловили бы, другое дело, они же тралами всё дно уничтожают. В чём же причина сокращения популяции рыб? Возможно, это результат глобальных экологических проблем, а может и локальных. Всё связано со всем. Всё должно куда-то уходить. Природа знает лучше. За всё приходится платить. Оглянемся вокруг. В каком же состоянии наш берег и реки, впадающие в море? Мы любим отдыхать на природе, но забываем, что природа должна отдыхать после нас. Уи авторцәа ражәақәа рыла, дара ирҭахын ауаажәларра азхьадырԥшырц агәамсам ақәгара, иахьахәҭам акажьра иадҳәалоу апроблемақәа. Ҳаԥсабара даараӡа иԥшӡоуп, уи ахӡыӡаара аҭахуп, рҳәоит дара. Безусловно, этот ролик не создался без нашей директрисы, потому что она была основателем всего того, что мы сейчас делаем. Мы хотели донести народу то, во что превращается наша республика, потому что везде вокруг, постоянно, в какой угол ты ни взглянешь, везде лежит мусор. Когда мы убирались на подножии нашей набережной, просто в квадратном метре, я считала ради интереса, было почти 150 бычков окурков. Мне кажется, нужно ставить побольше мусорок, потому что там их вообще нету. Ни мусорок, ни специальных утилизирующих производств. Конечно, нужно каждому задуматься о том, что мы засоряем нашу республику. Надо приобщать и тех людей, которые у нас отдыхают, к этому. И сам народ, конечно, утилизировать всё это. Без правительства мы тоже не справимся. Нужно и финансовую помощь от них оказывать, потому что так одни из того, что мы вот решили, что наша республика должна быть чистой, утилизировать всё самим мы не сможем. Надо убираться, потому что иначе через лет 15 в нашей республике ничего не останется. У нас весь мусор, всё в море, вся канализация идёт в море, так дальше продолжаться не может. Ну, за всё это время, пока мы, ну, провели этот день вместе и выходили, чистили, даже на побережье у Диоскурии, в сетях, которые, ну, которые там стоят, можно было наблюдать бутылки, памперсы, и можно было найти очки, тапочки, я не понимаю, как они там появились. И как бы с каждым разом замечаем то, что мусора всё больше и больше, на это как-то грустно смотреть. Ну, потому что вот если, например, я хочу выбросить мусор, мне не лень там дойти до следующей мусорки и выкинуть. А вот когда я смотрю, как люди выбрасывают мусор, это как-то, ну, обидно. Убираем ближайший двор, то, что напротив, и парк, большую его часть. Ну, вообще весь парк, да. Одно то, что листья, другое, когда мы там убирались в начале года, там очень много окурков, бутылок стеклянных, пластиковых, и многие из них были уже под землёй. Некоторые пришлось откапывать. Иазгәаҭатәуп аекологиа иадҳәалоу атема ари аурок мацара аҿы акәымкәан, егьырҭ рҿгьы лассы-лассы ишазхьаԥшуа. Иаагозар аԥсуа бызшәа алитературеи амаҭәар, уи дирҵоит аԥсуара иазааԥсахьоу, арҵаҩратә ԥышәа ду змоу Ладикәа Адлеиба. Иахьатәи аурок аԥсқьарреи уи аԥсабара ианаҭо аахеи ртема иазкуп. Аԥсабара ҳазхьамԥшыр ҳахьнархоит. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо адгьыл кәымпыл хәыҷы иҟоу, аброуп аԥсҭазаара ахьыҟоу, абри аԥсҭазаара иҟоу аԥсабареи ҳареи ҳаизышәаганы, агармониа ҳаманы, заҟа ҳнаскьо, заҟа иаадыруа, абри иаҭаху аадыруа аҟара ҳадгьылгьы аԥсынҵры иоуеит, ҳаргьы агәабзиара ҳауеит. Убыс егьырҭ аурокқәа рҿгьы. Абасала, ахәыҷқәа ирызнагалатәуп аԥсабара аҵакы, уи ахьчара шаҭаху уҳәа рыԥхьаӡоит арҵаҩцәа реилазаара. Убасгьы ашкол анапхгара ирыбзоураны имҩаԥыргоит аԥсабараҿы аурокқәагьы. Ус шықәсык раԥхьа аӡиас Мҷышьҭа аԥшаҳәахьы ицаны, аԥсабараҿы аԥсыӡ аҵакы аҷыдарақәа ирылацәажәон. Ахимиатә маҭәашьарқәа амлагәыр ацәеижьахьы иоунажьуеит. Убри амаҭәашьар иабзоураны иҳаракхоит аиммунитет, убри алагьы аԥсыӡ аԥсҭазаара иаҳа анҵыра иоуеит. Ари аԥсыӡ хкы даара хәы змоу ԥсыӡ хкуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ижәытәӡатәу хылҵшьҭроуп, насгьы апотенциал ду амоуп. Аԥсыӡ раԥхьаӡа ахылҵшьҭра аилыргара азыҳәан ҩ-концепциак шьақәгылеит аҵарауаа рыбжьара. Актәи аконцепциа ала ари абориген хкуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҩбатәи аконцепциа ҩадарантәи иааз ԥсыӡ хктәуп, абри аҵааршәыратә период аныҟаз аамҭахьы иаҵанакуеит ҳәа. Убас маҷ-маҷ иааӡалатәуп, иҟалап заԥхьаҟа аекологиа иадҳәало азанааҭ шьҭызхуа аҿар. Урҭ ишыхәыҷу ирызнагалатәуп аԥсабара ауаҩы иԥсҭазаараҿы ҭыԥс иааннакыло, избанзар, дара роуп знапы ианыло уаҵәтәи ҳԥеиԥш. Сгәы иаанагоит, ирхашҭрым ҳәа. Зны-зынла убри аҩыза азҵаарақәа рысҭеит абыржәы ааигәа. Иаҳҳәап, абыржәы абриаҟара 10 миллионк шәырҭар сҳәеит, шәара шәминистрзар, шәнапаҵа жәыҩуама абриаҟара иҭаҳҵаауеит, нас ушьҭа иалҵуа жәдыруеит, шәнапаҵа жәыҩуама аԥсабара азакәанқәа еилазгало қәҵарак шәыдыргалар, убри аамҭазы аԥара рацәаны ишәыдыргалар, зегьы есҿакны мап ркит. Аӡәык-ҩыџьак аалакуакуазшәа збан, шаҟа ҳәа шәнапаҵа жәыҩрыз сҳәан, хыԥхьаӡара рацәаны ирҳәеит, аха ҳара иаҳгоит рымҳәаӡеит, убри аԥарақәа рыла Аԥсны иазеиӷьхо ак ҟаҳҵоит ҳәа ус дара ргәаанагара рҳәеит. Нас сара сҩалаган, убри аҩыза ҟашәҵар аԥсабара еилагара аԥсшьаҩцәа анаауа, инрыжьуа аԥареи, уи ишәыдышәкылаз аԥареи аҵарҭыш иаҳҳәап, да, ус ҳахәмарны акәын ишаҳҳәоз, еиҿурԥшыр акагьы шаанамгоз аҟара агәра ргеит. Нас ҳаиҿцәажәара аҵыхәтәаны зегьы иазааит, зегь реиҳа малны иҳамоу абри ҳаԥсабаратә ресурсқәа роуп ҳәа. Иахьазы аҵаҩцәа рхаҭақәа ауаажәлар рахь ааԥхьара ҟарҵоит, дара рҿырԥшы шьҭыркаарц. Ааԥынра аҽеилыргара иаамҭоуп, рҳәоит дара, убри аҟнытә иаҭахуп зегьынџьара агәамсам ақәгара. Не сорить ни в коем случае, потому что всё, весь этот мусор, он не перерабатывается. Выбрасывайте мусор всегда в урны, нигде не сорите, в море ничего не кидайте. Желательно ещё правительству, пожалуйста, сделайте нам хорошую канализацию, чтобы это всё в море не выливалось. А ещё я хотел сказать, ребята, пластик практически не разлагается. Если он разлагается, то только примерно 120 лет. Пожалуйста, сортируйте и выбрасывайте. В первую очередь, своим видеороликом мы хотели показать людям, во что превращается наша страна, что это неправильно, что столько мусора, и вообще это глобальная проблема не только для нашей страны, но также для всего мира. И надо как-то бережнее относиться всё-таки к природе. Это наш дом. Это не просто место, где мы живём, а именно что наш дом. Иарбан ҳәынҭқарразаалак акультуратә ҩаӡара аҳаракыра зеиԥшроу иара аԥсабаратә мазара аҭагылазаашьа ала еилукаауеит. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо ауаҩы инапаҿы иҟоуп, иара ихымҩаԥгашьа иадҳәалоуп ԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Аԥсабара еиқәзырхо ауаҩы иааирԥшуеит иԥсадгьыл ахь имоу абзиабара. Аԥсны аԥсабара беиоуп, иҟалап ҳара ҳабла ашьцылахьазаргьы, аха аҳәаанырцәынтәи иаауа асасцәа иазгәарҭоит убла хызкуа уи аԥшӡара. Иахьа уажәраанӡа иара ҳаанагоит, аха иааизар ҟалап аамҭа аԥсабара ҳацхыраара анаҭаху, досу илшо, имчу, аиҷаҳара, ахӡыӡаара, аихаҳара, убысҟан ауп уаҵәтәи амшгьы анылашахо.